Tha asigi kuntaruk amadi kuntareta Arambai Tengol Unit 7 na Luchingba combined film amana Keibul Lamjao National Park manungda Sadanba shing Phanaba Chathakhiba drive ado Environmental Social Reformation and Sangai Protection Forum na Thagatli haina forum asigi Secretary Haobijam Sanayaima na phongdorakli drive aduga mari lainana ngase Keibul Lamjao makhal lekai da pangthokpa pau ki mifam amada forum asigi Secretary Haobijam Sanayaima na makatana hai Forum asina National Park asigi manung amadi akoibada drive chathaduna uchek lang amadi sa Phanaba thaglamba lang kaya mamangna Thagatli leikre loinana awareness kaya amasum miyamda pikre adubu National Park asigi manungda leiriba malemgi atay mafam amatada fangraba Sangai hairiba saji makhal asi mutkiba yabage fibamda leiringai cherak asida Sadanba singna lang thaktuna Phanaba honariba ase yamna laibak thibane Asigumba manghigadawraba sa ase kannaba honabada achoba thodang lawriba Arambai Tengol Unit 7 amade drive asida saruk yakiba pumnamakpu thagatle amaromda Sangai gi mingda kannaba kaya lawrabasu Sangai kannaba masak thokpa thabak thoram sing paikatba ujriba ase laibak thibani haina bhangna makha take ngasigi pawgi mifam aduda forum asigi member kayasu saruk yake Keibul Lamjao National Park haiba asida akoi mioi kaya na changsil duna akoi sa kaya hatpa kharsa wild bear adei bro antler deer habidi sangai masi akoi tatana hatpa gi pau tariba amsung akoi na thengnariba asiumba mayam sing ase yamna akoi na Manipur kansi haibista makoi gi disar yaugdrabra haiba wafam sin aina thamjani loina na akoi Manipur gi miyam nasu akoi wakhal taminare haraga masi tungkoina pawda akoi ngakpa ngamna ba thorang ase akoi paket lang kanana thaibagi kanana nungmai kapigi haibadi akoigi praja singjina sijinba watpa adumba protect tominabagi okhalonji watpagi mamitai masi akoigi Sangai protection forum gi maikai dagi chu yamna pangan thoktaba yamna awaba mayoknaba akoidi yamna nungaijadaba yamna thamui sokpa ama oi maramaduna aina haijaning masi Manipurda leiba miyam akoi pomnamangna hairiba laigi sayone hainariba akoigi prithivida amatta ngaiba Sangai amadi kharsa sing ase koi kanbada punna saruk yaminas